Li no na, uas ntawm no yog lub vaj hauj sam nyob ntawm uas Phu Xa Vam na, Phu Xa Vam kiag lauj, lub vaj hauj sam lub Phu Xa Vam uas ntawm lub qaum tab laj Kas Xib Kas, tab laj uas tab laj Xim Phu Khas na, kiag ntawm qaum Xa Vam lub tab laj uas lub no lub vaj uas Phu Xa Vam ntawd lauj. Thaum mus tus yawg laus hauj sam thaum ub mas hu ua Phu Xa Vam no, ces nim no sawv daws muab lub vaj no hu hu ua lub teb chaws no lub teb chaws Phu Xa Vam lawm. Ces hu lub vaj no, nim no lawv cov hauj sam tshiab no lawv muab lub vaj no ua tshiab lawm, ua tshiab lawm. Lub vaj qub na, lub vaj qub ne, lub vaj no mas lub tsev qub thaum lawv cov vov cov vuam me xwb, vuam ntoo xwb. Lub tsev no lub tsev tus Phu Xa Vam kiag ntag na, lub ntawd los. Hais rau kwv tij sawv daws paub tias teb chaws Nplog no ces lub Phu Xa Vam no ces sawv daws tias Phu Xa Vam no. Tab sis tiag tiag mas yog tus hu tus yawg Nplog ua lub vaj Phu Xa Vam no na. Xyoo 1985 nws tseem nyob na. Tus yawg Nplog ntawd, kuv tuaj kawm kiag qhov muaj tub ntawm tus yawg Phu Xa Vam ntawd ntag na. Kuv tuaj no nyob tau peb hnub, kuv kawm tau kiag qhov muaj tub lawm ne. Kuv muab kiag ib tug mlom phab uas kuv txiv kam yuav rau choj tau peb tug, tab sis tseem ceeb ces yog tus txiv, tus phab khoom uas plaub txhais tes ntawd. Ces nim no uas xyoo kuv tuaj no mas kuv nqa ua luag tuaj thaum ntawd mas tej no toj roob pem no tseem muaj cob fab nyob ne. Ces nqa ua luag tuaj ces tus yawg Nplog ntawd hais tias, yuav kawm qhov muaj tub ntawd es koj yuav kawm kom koj txawj mus ib sim neej no ces Hmoob hais tias 12, 24, 36, qhov no mas yog 36 no ces yog peb choj nyiaj na. No ces o, kuv tuaj kuv nqa ib nyuag choj ntawm cev xwb lauj, nqa ib choj thiab 5 kis txiaj laus xwb lauj ces tsis tau ces kuv txawm hais tus tuaj nyob ntawm no ces tus thaub Nplog no hais tias, tag kis mam li ua saib, koj xav saib tsis los mam los. Ces tag kis kuv mam los na, kuv los ces nws hais no, tub, koj yuav saib dab tsi? Tus thaub Nplog no mas txawj txawj lus Hmoob mas txawm txawj lus Hmoob ntsuab tib si thiab na. Koj yuav saib dab tsi no? Kuv tias, o, txiv laus, tuaj saib uas txoj hmoo seb puas nyob laus thiab, tuaj saib seb puas yuav yug tau tub, kuv yug tau ob tug ntxhais lawm mas xav tau tub heev na no. Ces kuv hais li no ces thaum ntawd los txom nyem thiab yog ces tsis muaj niam muaj txiv ces hais tias xav tau tub heev ces quaj los kua muag, quaj los kua muag, kuv so so kua muag ces hauj sam hais tias, tub, koj hais lus kuv ntseeg lauj, hais li koj mas kuv thiaj ntseeg, tsis txhob quaj, txhob quaj kuv mam pab koj, tau muaj tub mas nyaib nyaib xwb. Tab sis koj yuav kom koj txawj mus peb txheej peb tis me xeeb ntag no ces peb choj nyiaj na. Ho yog hais tias koj kawm tsuav yog tau ib ob tug tub xwb los puas chawj no mas tsis kim, tsis kim os na, koj muab li cas los yuav li cas xwb. Tab sis nag hmo koj muab koj tus phab kuv saib mas ua koj tus phab kuv nyiam heev, koj kam no mas muab koj tus phab kuv tha ntawm no xwb los as no ces kuv xav zoj nyuag phab xwb, cav tsis txawj no yus ua noj ua haus tsuas yog phab khoom xwb ces muab lauj, hauj sam pom xeeb qhia yus txawj yus tau tub liam ces muab lauj no kuv thiaj li muab kiag kuv tus phab ntawd ntaus kiag ua peb choj nyiaj rau hauj sam ntawm lub vaj hauj sam no lauj, ntawm lub vaj hauj sam no ntag, qhia rau kwv tij sawv daws na. Ces txawj kiag hauj sam hais tias, tub na, kuv thau tus phab rau hauj sam, hauj sam tias, tub na, koj muab tiag tiag no ces kuv ntuas kuv cov lus koj mloog hais tias, o, yuav koj ntsa khwv muaj no ces kuv mam yuav mas. Ho koj tias, o, xyov puas yuav muaj los no ces kuv tsis yuav thiab mas. No ces kuv hauj sam ntuas tsuag tsuag tham qhia kuv tais, kuv tias, o, txiv, txiv hauj sam, koj hais li koj mas kuv muab mloog mas muaj xwb ntag lauj. Kuv ntseeg kuv paub tias laib xwb xwb ntag lauj, kuv paub lawm. Kuv twb paub cov uas no lais kas uas tsuam txwv no ne. Hauj sam tias, koj txawj thiab? Kuv txawj thiab. O, yog li koj ntseeg los as? O, kuv ntseeg heev los txiv lauj, kav tsij qhia ntag. Ces no muab tus phab no rau koj ua txiv tha ntawm xwb, tsam ntaus li cas hauv los puas chawj tso, Koj qhia kuv lawm, hauj sam thiaj qhia kuv, kuv thiaj txawj kiag qhov ntawd los lawm. Ces tsam no txawj kiag qhov muaj tub nim no kom yus tau tub nkaus xwb los yeej tau, koj tsis xav yug ib tug ntxhais los yeej tsis tau, ib tug ntxhais los saib los yeej tau. Koj xav yug ntxhais, koj yug ntxhais los kom txawj ntse los yeej tau. Ces kuv txawj kiag qhov no los lawm na. Ces tham qhia rau nej kwv tij neej tsa nyob lub teb chaws Nplog thoob plaws tim ub tim no, puag Nplog teb, Nyab Laj teb, mus rau Thaib teb, mus rau uas Amelikas teb los tim ub kuv tsis tau paub tus Amelikas xwb os. Hu ua tus uas Hmoob xwb ces kuv yeej paub lawv tej siab tej ntsws tas los. Hmoob Amelikas lawv mus khwv nyiaj xwb os, tib co paub ib yam li cov tim no xwb os. Muab hais los tseem twb paub tsis cuag na Hmoob Amelikas na. Cov kwv tij neej tsa mus Amelikas teb ua cas yog poob qis ua luaj li, mus ua zog ua khwv nyiaj nkaus xwb, tsis paub kev txawj kev ntse li. Ces ib yam li uas no nws tij laug Xeeb lawv ua teb chaws lawv mus hais teb chaws kom cov laus Amelikas muab ib qho av rau Hmoob ua teb chaws rau Hmoob no mas ib nrab tseem thuam tas zog. Tus niag thuam mas niag neeg dog dig khua thuam, tab sis cov nyob ze na xam maj cia nws thuam thiab. Twb tsis muab nws ntsaig kiag ho tseem cia nws thuam tas zaj tas zog. Cov kwv tij neej tsa mus nyob tim Amelikas mas xuab rau hauv lawm, mus li ntawd mus dab tsi? Qhov ntawd ces li ntawd na. Tham me ntsis li ntawd xwb, tham ntau los tsam nim no tus ho tu siab li cas los muaj. Hais no hais raug rau ib nrab xwb, cov tsis raug tas tas sawv daws thiab. Ho tham txog li ntawm teb chaws Amelikas tam sim no yog xyoo 2025 no, hnub no yog lub 4 hlis ntuj 15, ces kuv hais kiag li no ua cas lub teb chaws Amelikas twb yog ib teb chaws coj loj txawj ntse uas nyob hoom ib puas tsav yam txawj tshaj plaws, ua cas lub tswv yim uas coj loj ho tsis muaj ib lub tswv yim uas coj loj mas? Ua coj loj yuav mus ua xuab tas npaum li no Amelikas na. Tsam no cov nom Amelikas tag nrho lub teb chaws Amelikas txawm kawg rau tus uas Num Tshaj ntawd lawm los cas? Tsis muaj tus ntse tshaj Num Tshaj lawm. Yog tsis muaj tus ntse tshaj Num Tshaj ces zaum no peb tu siab ntag na, tu siab hais tias teb chaws ruam npaum li no lawm ces yuav tsis muaj coj loj lawm na. Yuav muaj tsov muaj rog, ces lwm tus lwm lub huab tais ua coj loj ces yuav tsis haum, Amelikas yuav tsis kam thiab, ruam rau hauv ces yuav tsis kam lawv ua na. Hais ncaj tias teb chaws Amelikas yog zoo li tus Num Tshaj no xwb ces Amelikas yuav poob teb chaws tiag tiag li ntag na. Peb yuav tsis muaj coj loj lawm ces lub teb chaws yuav ua tsov ua rog ua ntxheb ua ntxhov, tau khua nim no lav ciam tua Ukraine tsis muaj cai los, tsis muaj txoj cai tua los lawv tua, ces lawv yeej tsis ntshai Amelikas hais tias Amelikas nws me nyuam yaus xwb, nws coj loj ua li nws me nyuam yaus xwb ces lawv yeej tsis ntshai li na. Tam no ntiaj teb no tsis ntshai Amelikas li, Amelikas coj li me nyuam yaus xwb. Ua lub teb chaws coj loj cas coj li ntawd na. Lub tswv yim ua coj loj mas peb txawj kuv txawj kawg tab sis kav liam tsis qhia na. Qhia los yuav tsis muaj txiaj ntsig dab tsi thiab, kav chawj ua li ntawd na. Lub tswv yim ua coj loj cas kuv yog niag Hmoob xwb kuv twb muaj ne, kuv twb muaj ob peb lub tswv yim ua tau coj loj zoo tshaj plaws ces muaj ib hnub twg tus huab tais twg txawj ua coj loj tiag tiag lawm mam sib pab, mam sib pab na. Hnub kuv tso lub vaj no pub rau kwv tij neej tsa sawv daws saib, tham ntawm kev cai ces tham me ntsis li ntawd xwb. Sawv daws hnov kuv lo lus noj qab nyob zoo na, tus twg xav yug tub txawg tub ntse, xav yug tub nkaus xwb, tuaj na, tuaj ntsib kuv no tuaj sib tham na, txhob poob siab, txhob tu siab, txhob ntshai. Txhob xav tias tsis muaj txoj hmoo, muaj kawg, koj txawm tsis txawj, koj tsis muaj txoj hmoo los tuaj kuv mam ua rau koj, mam ua rau nej na, kuv txawj ua txoj hmoo rau peb sawv daws los. Txawj kho mob txawj ua txoj hmoo tib si ne, tub me nyuam sawv daws ne, ua li ntawd na, nyob zoo na, kuv mam hais rau lwm daim os na.